Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Шупашкарта Республика кунне уявланӑ чухне Чӑваш Ен трансформаци форум иртет. Унта Мускаври «Синергия» финанспа промышленность университечӗн ӗҫченӗсем те хутшӑнӗҫ. Ку ыйтӑва паян Питӗрти Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республика ертӳҫипе Олег Николаевпа «Синергия» корпораци вице-президенчӗ Ольга Грищенко палӑртса хунӑ пӗрлехи ӗҫсене алӑ пуссах ҫирӗплетрӗҫ. Вӑтам, аслӑ тата хушма пӗлӳ парассипе, регион валли специалистсем хатӗрлессипе тимлӗ «Синергия» университет. Ҫамрӑксене ҫеҫ мар, 50 ҫултан аслӑраххисем валли те вӗрентӳ программи хатӗрлеҫҫӗ вӗсем. Туризм енӗпе те ӗҫлесшӗн. Ача-пӑча канӑвӗн сферинче те проектсем пулма пултарӗҫ. «Синергия» корпораци ача-пӑча лагерьне инвестици хывнине, ҫавӑнпа ҫамрӑксене вӗрентме тата вӗсене Атӑл ҫине канма майсем туса парассине палӑртрӗ Ольга Грищенко. Пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлесси, мероприятисене йӗркелесе ирттересси те пӗрлехи ӗҫ пулӗ. Аслӑ пӗлӳ ҫурчӗн ӗҫченӗсене ҫывӑх вӑхӑтрах Чӑваш Енре курӑпӑр. Вӗсем Шупашкарта иртекен экономика форумне хутшӑнӗҫ. «Эр-Телеком» пӗрлешӳпе килӗшӳ туни те Чӑваш Енре пурӑнакансем пурнӑҫ шайне лайӑхлатмалла. Чӑваш Республикинче ҫитес ҫул вӗҫӗччен аякри ялсенче те интернет ҫыхӑнӑвӗ пулӗ. Кунта «Эр-Телеком» пӗрлешӳ те пулӑшмалла. Калас пулать, ҫак «Эр-Телеком» паянхи кун Раҫҫей Федерацийӗнче уйрӑм ҫынсене йӗркеленӗ компанисенчен чӗн пысӑкки, пӗтӗм компанисенчен илсен пиллӗкмӗш телеком компанийӗ пулса тӑнӑ май хӑйӗн решенисене питӗ ҫӳлти шайра, анчах та йӳнӗрех хакпа туса пама пулӑшать. Ҫавӑнпа та эпир ҫывӑх вӑхӑтра ҫирӗплетме палӑртнӑ пирӗн цифра ылмашӑнӑвӗсен стратегине пирӗн Чӑваш Республикинче тӗрлӗрен мелсемпе тултарма май парӗ. Ҫавӑнпа та енчен те эпир ҫак ӗҫе малалла тӑсма пултарсассӑн, ман шутпа, эпир темиҫе япалана тума пултарӑпӑр. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах пирӗн Чӑваш Республикинче ҫак конкурентлӑ майсемпе ҫынсене тӗрлӗ мелсем сӗннӗ пирки вӗсен хакӗ чакӗ. Унсӑр пуҫне тата тӗпренлӗхӗ вӑл ӗнтӗ хулапа ялта пурӑнакан ҫынсен уйрӑмлӑхӗ пӗтсе пырӗ. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх ӑна мӗнле ҫутатнинчен те нумай килет. Ку ӗҫре ӑслӑ ҫутӑ проект пулӑшмалла. Домофонпа усӑ курнӑ чухне кӗсье телефонӗ урлӑ та ӗҫлеме пулать. Ҫак тата ытти ҫӗнӗлӗхсем «Эр-Телеком» пӗрлешӳпе килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн республикӑра пурнӑҫланма пултарӗҫ. Ку предприятин элчи ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енре пулӗ. Малалли ӗҫсен ҫул-йӗр карттине хатӗрлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев.